Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizky, NBI 1461800150. Saya akan menjelaskan proyek evaluasi akhir semester mata kuliah sistem Jogja saya. Tugasnya ialah mengklarifikasi dataset. Di sini dataset yang saya pakai adalah primary sumber data yang didapatkan dari machine learning repository, yaitu ini. Ini adalah foto program untuk melihat data frame. Ini kode program untuk melihat baris awal data. Ini kode program untuk melihat baris akhir data. Ini kode program untuk melihat deskripsi statistiknya. Ini kode program untuk melihat data nol. Ini short kode importnya. Ini short kode forumnya. Tidak dapat menampilkan karena hanya bersifat bisa di-run. Ini short kode train test spirit. Ini short kode standar scatter. Ini short kode import sequential, input layer, hidden layer, dan output layer. Karena skor ini hanya untuk menginput data selanjutnya, jika di-run tidak dapat menampilkan. Kemudian ini adalah short kode modelnya. Dan terakhir, ini adalah short kode untuk binary-nya. Error karena ini belum di-run. Oke. Itu saja dari saya. Maaf, hanya ini saja. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.